Nsagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC kirichigwaka kuronsa iga ya Gusii ibutu ilietaliane Ndemo Steven ngoripota liene gataseni Kyandizi TV korwaga iga umuchokeroka ilietaliane Mildred Momanyi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingigikero cy'umugusi no murobyo w'igikoro cy'umugusi uyure nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso w'amanyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansana abandi ari nyumba manyasa ba karansite nero bakomanya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransire n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso setunde baba ngae tenga kinitoke moiwe kire mambia jama tuko yiwike gochakira Jumatatu goika ijuma chinse 12 cha mambia goika chinse isato imeyandize TV Una botambe toko chakeli ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire ritukulia igoro nabotko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki umete na mugasogete umete mambia no mada na ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe manjo muri rintura gotika maiga imana ntino to ko vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjire ndunge kima ensakia yandize TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo weiki wechera buneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga minute igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogotorora korwa sinsemo chama chingumba nonse simole tokoroka diaspora mogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwancho muligarire on Ndizi TV na endensa ekireli abene twaganyirite
magana itukire gaigasi studio una butambiri tukori alamisi nigo tochitwa kwanira mang'ana yeri chiko kurenderero wakili taya ase studio nigo tubwata omugani omong'ao kegima omugani omoya uyo gocha kwana na mwanya getinge omwancho mugusi igoro ya mang'ana manga ari tochikorigeria ase tukori rero igo ikaranzo ike toboisa gusuka TV Ndizi TV ekaro tokwanira mang'ana yeri chiko ase njira eng'ao kegima tukori rero igo togoira chinga kechiga gukwaregania ase studio Oigo na bogu tubwate gwetera senjira ya mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube na ndekero gwekiregaria na bogu subscribe igo na mange tuchukwana litukolia rero amange gati yabonga abantu mbarororo batari kwenyara gusa abantu mbarororo babwate michando au nebyo mbembiroro lebinge biri bigwesokia kubakonya usekoranga michando kya abantu bagwetera nandi banyara ko bakubakonya litukolia rero igona mangi tugukwanira ekero mugani onekire ase studio ande tiga mwarigani no aregaiga egera bamanyengere ningo nande nkia gukora se county to ya Kisii egera tumanye guchaka umurobiri bwe litukolia rero karibu sana madam mbiya mono mwensi na bakwaniri abantu Ndizi TV Sama liete nkuru kumagidaleni mwebi elieta limanyekanete mono St. Jude liete limanyekanete okoba lialenge nabono lirese biasara biasara byamanyekanete Kenya ngima inche no mongina mbwata abana batatu nimbwata abachukuru 6 na nimbwata abana abamenyeti chintakana 8 asomo chione mbairete buna abana bane kigima ase county government igango kolegasi buno mosemi ogabana wetera ase abantu bali baminto abachuruchumbu bali babwata obokongu au batari goikeria na ase abantu baminto bamenyeta amanenya more na abantu baito bamenyete no barema igo chiraini echinoro chinganchiri chinkongu chioka na beire ngosira gavana na komu advice na koligia abakonyi bagotokonya ebintu awao koru America koru chinse chia mombu chons koru Nigeria eyere bakorera bwane mwana one no asogete Nigeria weterere na bete nkonyora chinyimbo chiri chia bana emeuko bagotalira kai guchinyimbo chimibere ngakonya abana pia muno sana madam omwancho murigereria igotore na madam Magdalene Mwebi kurenderi tarimanyekanite kabisa St. Jude St. Jude eringa iri arwete St. Jude nje no Catholic okay family yane na Catholic nda Catholic to kubatiswa kero turabana 3 weeks wabatisiru iga naligetierio wetera somo tagatifu St. Jude esaba tagatifu 12 narogoroku Juda Iscariota olio orwete Yesu na naro muyore kuroku Juda Thaddeus boneriete li Juda abantu bonsi pibakanga kuroke biasara byaba Juda bakanga kuroke ebintu byabo nonye n'iki skuru instead babatiso mwana Thaddeus nabo ko umwana okuruku Thaddeus lakini obiseri etaliriritanga ni Jude mutagatibu yakalirese nyasaga tebanje nangirwe nse nkonya na nje manyekane omonta ise kuroke biasara byane gose skuru gose kende na nje ninsabese nyasaga biseseni nakiagera tengaruka St. Jude St. Jude is a center of hopeless cases and desperate cases okay yes bono banta bange bali manyire to ku St. Jude bono St. Jude go Thaddeus I know roko mwana Thaddeus I have my son ndogete Jude Thaddeus
ebiasara ebikoro ku St Jude abantu banduka St Jude but St Jude no musaja esaba ase abatumwa 12 ba Yesu ndogete Jude tatius mbia mono sana so wikasi studio nkorengio yota kumanyite bono umanyire bene nga Magdalene Mwevi oyo manyikanite bona St Jude oromo onchuriro manene kigimaso muchito bosongo nabo elieteri nabo libule tukurugiga bo ona tokwenda senkwana elitukuli ya lero ase tokote se topic ito yalenge nga enchira chebyombe biri by'abantu batali kwenyara moko bakonya noro mustari obosio asokwane kyanga abantu buna abayiga se society usase community banyalire konyora obokonyi usina ende nkurwanira mure oboene bwa mwanya bantu ase county yetu ya Kisii nchakere okurwanira obone bwa mwanya bantu inkieke giya kwirite buna ya St Jude buna Magdalene Mwevi uchaka waswa asokurwanira obone bwa mwanya bantu inkieke giya kwirite nga nchitigante nene ndwanira abantu baito enaruzetie oborori obo kurwase mama okay no mongina orenge kuruku brisira omwenga omongina bwo pastor Abraham pastor Abraham no yo mobo bwa pastor balia bakura batangani ba SDA bachagete nyanjwa pastor Abraham ne sokoro yane bono tualenge 10 tualenga bataka kabisa nkaseito tuabwate kende tuale kuliera kobokoyo kubikiru chingeni gwatebi gukororare gwachaka gotongeria umusori kurunza lakini bono mongino yubirisira iga tuaga tumirwe chumbi tuamenyoka abana batano tutangano egere togoiko kogenda toleta eguri nyabwari na mabere abantu mbabese korora omonto babwenga gachagete kurwara gachagete raisi abantu abange bagocha paka abana be school mongina tutageta tosoye dini baboli diniki oboruminati tutagete toberichi bunore ya nje no mo catholic nanya gosoa dini ende gatatika catholic no mbatisire no nyorete confirmation no nyorete nyangi na onde mama mu catholic igwogo okugwaka hard ekero tuamenyete igo twarenge 10 minto na ende mama ochio sangiriria abana bandi batatu kurwa ase abantu maskini kabisa na endo bareta minto oroche tokorieraga ntoisanege na ende ngaitu tora batali na endo leta so my mother was very humble na ende nare bono moyale 110 years as I'm talking now she's in the hospital Ramo hospital pole mama iga renge koligia abasubati bali bale malete osaba abamura bali bale malete seito obanyomeli ogenda oteba tiganda agenda seito nchikoye lyo mumuroyo igo omukungu oleto mu subati bwato omwana gosaba bana babere omubekera abo matebi bole mombora tiga koligereria magoro omonto yose tiga koligereria magoko se tiga koligereria nkwagurari oberega baba onyora sokubeka abana ba nkarora enkoro ya mama egansoa ngateba gwena iguru up no mongino libirisira ngocha gukina na inche gasinere yingokora ngendererie njirie iyo na chagite gasie yiga kare nkanyimoki 1985 kurweli ningendererete na nyakoro nkwanya korosa nandi no gendereta kwanya magima y'abantu ningenderete gokonya lakini tindi goisanikia buna bono mbwate chiombe bwone chiombe chimbwate bwone iga chikonyora chimori ngoikie na chikonyora ibere iga isato abwate eng'ombe mori bono yakinire yachire lieme etigareti metienyigete nyore mori na iriro omokungu omochuruchumbu na matebi bono eng'ombe iga naye nyetuge gasa na chinsiaga nyegasa nendagira na mochaki egokonya egere chinsiaga chie chiko batayale na motigi
nere okonyeka amatebi egocha konyora emori entang'ani okonyerageria egokina egotiga kogonka onyeira nigocha bwane eng'ombe nagotigeire kwamotigera igo igo ng'a mama omino omoibori agakorokereria enchera ng'a goika okonye neba naye twisanegeti kabisa yaani iga arenge kwerwa tokorara tutabwati gento tokwebisi ng'a naende oretire abana bande na barabu bacha konyora endagera na bono nabagendererete igo banto bakorwa emechi tiga toragenda okenyori toragere abanto bacha ranchi koragera bono ndirende gwachete gotwara amasomo kabisa ekero mino mwarenga batakabaera nonye esukuru igo ninga understand ng'a bible mbare konyara buya lakini ekero omonto akwenda ase biography yao gosasa omogano nomonto omosomo ore tori moke buna origa iga naire twama na abasasiroti mosasiroti narenge orenge koroku Father Boslet Father Boslet arenge Nyamira my sister nere no asomerete bosasiroti agataka koba omo-sister my sister omanene lakini takora tanyara my brother nere nabo igo togasomera abasasiroti bagatokonya gosoma tata abwata abakungu batatu abana bakabucha egasinya rende gosoma lakini togaetera ase okoboko kwa Nyasaye togasoma nkagenda Paris nkagenda ngasomera French igo nomanyete French nkairana ngachaka gokora egasi Aga Khan Hospital as a secretary to the hospital ngakora kurwororo ngacha ngasoka nkagenderera nonye nare gokora Aga Khan akiri yane yarenge biasara terito mane nare konyora na menyeta asara omogondo omonene nare gosimeka ching'eni nkoni na isikoriane enabegete abasubati bakomina etuki esalon bakomina etuki Mombasa abasubati banjete kominu chiraini bakominu ngachikorigereria ase nare kobisa chibesi chiane nganyora naikiri 60,000 60,000 echi ngachaka kolon abantu be chibengi ekero oko omonto ogokora ebengi chibese tagokoria gagokoa echeki ebakoria omosara chitariki 24 ekero bakori chibese chitariki 24 igakogotebia ochorete echeki eyi tobesi konyebeka account okobegenda echaroke akobutwemerera bono narenge secure nechibese ebesa yane kachaka gochenjinga chenji kero ngosoka nabwate 300,000 kendo omoiseke nkagenda nkagora oboremo runga Kware oboremo chieka 13 oboremo obo bokaba igo botari gokora development ngachanga nyore taito kero nanyore taito bono nsimegete emete nkamente oboremo bonde chieka 50 nsimegete emete naende nagorete obonde chieka 30 nche nsimeke emete mete eyu in 3 years time yaisanire gochweriwa eise gochweriwa emete eyu Nyasaye ise gwanje ere chimilioni egero ogendere gosuguma egasi ngendere gosuguma egasi egasi nayo beko gokora gusimura ase ekiombe ometekero iga tore ekiombe enachagete ekiombe gekoroku mwanya getinge Care and Support Initiative NGO ekiombe eke nkagechaka egereini cooperate abantu bande tokora egasi twensi musirane nondo otagete gokonya nondo otagete obokonyi omanya ng'a nkogenda ase gete nabo nkonyora obokonyi ekiombe ekio nkarusia obisi eyemo enene ase St. Jude building first floor room 7 nkaba office ntobwate secretariat indi ntwabete funded
kero na twarenge konya gokora tukonya kurika marube tukonya koochigwa twabete funded na Global Fund gwetera Kenya Red Cross barenge kuruchi bese Interpols babwati abantu babo no barenge tugakora igintu gikurukwa prevention from mother to child transmission egento ekio no kurenda omusubati uri morito onyora ore HIV gose bare HIV bonsi banywe riogo barende obaorokereri buna bako bamorito mbaba ise ko otambukerie binyinyi no mwana oyo mwana ogochigocha owe guchintetere chire nyagitari yaito level 6 chire firio tari gwakana kwanyu chintetere ichi kiachi gutanga makari tachi goikera ebinyinyi mbichi goikera omwana nabonekero nakorete igo igana nairanete skuru ngagenda ngasomera trauma counseling ngamanya gusomera HIV counseling and testing ngasomera HTC na Amani counseling nkanyora masomo egekoera kare nari kurigiriria omonto nkorora omonto oromoreu naende obwate emekie soge amatonto amarwaire nemeki amaote natebo iyo yaya naboko egwerio ogonywe ndiri koriburwe orware nabora anyore nobwate ebiandagete onyora matonto lakini once nagendete skuru ngatebu these viruses igachi chikwebise samanyinga andi chiabeke goti DNA yabo DNA timetinga kingo kwane kegusi DNA yabo yagwekane ya mwanya bantu bono gutaka kurwari oborwaire obo bwakongera abanyagitari after some time abanyagitari bakonya gukora research bagacha bakanyora ngaki bago differentiate the DNA ya HIV na DNA ya mwanya bantu na libachagete konyora mariogo ARVs kale ARVs nchialengo. My sister died from HIV ntwabwate mariogo twale kubeka gloves stigma nene tukubeka gloves tumanye kumu sibia agaikesa kurukesa gosa we had to naende my other sister also died I think I lost my stepsister my stepsisters my sister my brother is HIV lakini ngatemanga moira America nyasao mukonyire agenderete mariogo igare negative lakini agenderete kunywa mariogo bono iga abantu bari kunywa mariogo naende gukunywa riogo riao ogupimwa kwanyora uri negative okoba kwa migire binyinyi biri mpaka byarire kurwa samanyinga you suppress the virus paka kwanyora bono amanyinga ugari bia naende nakongo bono gwetie oburwaire buri gwetia soyonde lakini always kirengaki kanywa mariogo kabe faithful to one partner elinde otwara omuntu onye no mugako oyesike oburwaire bono ngochitore kubugwa mboro nande bono na bana baiboirwe batabwati bono iga kurwesa efamily ebwate enyamoreo ere HIV baiboira abana batali HIV okoberi ogoriri nkirendo oragere oiboro omwana ore HIV ibaga okogenda opimwe oegwa mariogo onyora abana bao nayoche gotiga abana bao barebia nande gokunywa eriogo eri nabo okogota otare na enyimbo iga kurebia ndiri goita aye gokoigwa rikuba nyakanyagitari gokoigwa omotwe nyakanyagitari gokoigwa kogosa nyakanyagitari yoko bwena omenye komenya tabi ige kiombe kia mwanya gitinga korora nabo kibwate amajukumu amange nimerobiri emenge kiombe kire kia abantu barengaiga ekiombe kiga kire kia abantu abange zaidi ya abantu 50 n'abantu aba
ebabwate chukumu bari bachagetie kiombeki ntobwate board ntobwate MOU inkere registered ne biombe egento kerororo nkiringa onyare ko identify origi omonto orwarete omoreta check iyi nere gasi yaito kero omonto lazima arigi omonto orwarete lazima akwane arabu ntobwata aba basubati bare HIV berwete maiso marore nkobareto baochi bakogenda chisukuru bakogenda chikanisa bakogenda chiparasa batene na babatebi nche na arwarete nanyura mariogo rorabu nanorete rorabu nandi paka abantu gusi bachakire gusiri obwoba nande nkobatebi siri obwoba elinde mobe moyo ekero gwakure inki gwakonyira abana bali bagwathia mae ekero kwanga konywa eriogo gwakwa faida kikwanyora faida teyo gwatiga abana bao bagochandika mono rero igo yontegererete oyo tariang'ene TV akiro oyo nderinga beka ndisi TV mategerere yebona mang'ana na maya kigima nande mbia semireme yemiyogo kora kurinde gwatabire nkoshugurikira muri none abantu bamenyete n'inyamoreo abana bataka nonye ni campaign y'ichinda nkororo n'uru mustari ubusyo kwaneke nga chinda nchiri chigitenga kigete metinga bono chia campaign no mwabegete chia kyanire county to ya Kisii chinda chia poire lakini asande nale chinda na chiro chichibwato busoku umonto akolie guchinda paka asabo bisi bono tagutaka bantu bamanye ekero twamunyorire omonto oyibono naki kinkogoteinga abantu bari barese ekiombe batebire abantu mbarasegete barire chinda iga tokoimoka na serikali yaito yatokonyire kurunya gitari omanyagitari nare clinical officer Mr. Matoke bono igurese COVID-19 Mr. Matoke MOH public health officers twagenda paka area twakora camp twarangiria abantu bonse pibale area twatangaza litangani tochasegete ntobwate community health frontiers baete mechi baleta abantu bali barire chinda kero babaretire twagura amariogo nsa chinde kerale nyagitari twaleta chibesen twaleta ibibuyu bantu bachiroche twabeka amariogo twakora togokora twabaka amariogo twabaka na fasilini nyingi fasilini yege gokonya chinde chiri mali nchinyora oxygen twaticha kabisa na fasilini nsa chinde twabeke nylon paper chia kwero mambi endama tukatano okonyore ngosi omonto arwete ngosi nechinda miogete paka abande bali rumono bakomiogo bakebichara abantu bande bakorigereri bataka koroka kwa basibigo kobegete graphs chiao na ninje ngotangana ko basibia egere bali bande barorere baso bose mbasukwa magega twarosia abantu abo twamanya kogenda nyumba mwabo yakwe spray omubiri omugima naende twakana chibese bona abo no chibese chitakeire nonye n'omonto takeire go support abwenere ta support mwanya getinge enyomba iriga tokonyoma buya tokwakerio gotogokora kurunsa ali samarabali chinda chikwe bisamarabali twamanya bono koma twama twabeka abantu beli ye bangina twabakana bao maime isiko inse twamanya gusamba marangeti ali okonyora marangeti bantu mbachandegete abantu bachandegete mono okonyora ebiseti egento bakobori nkyo omonto yoga agochiekera murango kende nke yagochiekera murango ago protect mbuya nanyo tiga igogende sagochi twarusie ebichanja bibiri twasamba kero twasambire twagenda twagura marangeti amao we need money kugura marangeti we need money kugura mattress
wamanya konyora omwana okogenda esukuru chinda chiriete ogota chance twamugurira moyeki Kenya Red Cross njatokonyete ebikoroto omwaka oyo iga emyaka ebere yaerire ntararora biare koroku Tom Shoes. Tom Shoes ne company from America which frontiered to give us ebikoroto bia plastic. Iga naeta chisukuru kobagira abana ebikoroto ebio mono abana abange naende bone egesiekia bikoroto ebio mbiarengera isi kogota nabo biakore emyaka 3 nonde nabibwate bakabona bone kero okobeka ebikoroto ebio ndanchio kwa musibiri gwakorire bikoroto biri bia plastic bigosamba chinda bono mbuya bare lakini rende nchiraera pio ratebe ng'achiaerire pi bado nabo etakeire buna bono chusi natebe ase nagakarese omonto abarire chinde family engi ari bono tori gochiera ori bieka bono okorangeria eria ng'aki mogokora moikera abanto kisi county ne county enene sana timanyeti ng'a method kimogotumeka moikera omonto okari nonya nyakeyo matari ase eng'encho amakong'u okonyora abanto bachandegete igo bare ime sabo egento nkere tokoroka ng'a gatekeepers. Gatekeepers ne chikanisa. Gatekeepers na ne chief. Chi parasa. Chi chief. Otumie chi parasa chi chief. Otumie abantu ba community frontiers. Iga bale kere gechi. Kere kona. Mpaka nyakorere. Mpaka nyakeyo bogirango. Mpaka kirasi mpaka lieme paka ya sigisi igo tokogenda ekichikanisa nechiparasa chiaba chief bantu bali bacha twabatebi ng'agenda moraliga muntu ndo obwate tari ekikyo katagokora abantu mbale babwate chigoita bantu mbale babwate emioyo yebimbete gose egento kebimbeta gosokorora omonto onde egento kebimbeta omotwe gose omonto otari korora amaiso igo tobwataine mwanyagetinge NGO iga tobwataine na NGO ende ekoroku Kenya Relief yaba America iga egotoka Migori mbabwate enyagitari ekoroku Press Clinic 1 kilometer and a half kero gwaikire Migori enjere kwenda Isibani ali esukuru ekoroku Malindi ogo ikororo abantu abo ba America bakoiruruka korumumbu bachicha barwari abantu baito ange bosa oroche goita tenwe ki ekoruserigu 70,000 kichabe ekoruserigu 40 to 45,000 lakini aba America abekero bachire naende experts aba chi surgeon chi America iga baikwipetie egente ekio kenyagitari ekio okorigereri koruisi ko otaragendo ebakwipeti more than kisire go 6 baretete chimashini chionsi pi chimashini chia endoscopy chimashini chionsi okobe omonyagitari omosongo ogokorusi goita gese bagachagete omonto oyo omokwete monto tari gokugoita ng'aga agenda korusi goita oku buno okoigwa my cousin nakweta agatotigera chianga akagenda theater general tukachikoganya soke takari gosoka banyagitari bagasoka bagasira tukachikoganya soke tugocha gotaibuga kweta after 4 hours goita teri goita monto igo okwana chabo bekwana chomoki amanyinga itekaera bono goita baiga bakurigereria bache kibamanyete obumanyi obonge bakorusi goita ng'ana iga bakobekera gabo ninde nobumaene ng'abantu baminto bali babwata amaiso ale bobe
okorwarĩrigwo ciringi 3,000 cioka naende kwaigwa ebirore goito okorusĩrigwo 8,000 inse ya 10,000 onyere complicated naende igokogenda bagenda bagupima bakoa mariogo onye kobwate heartbeat yani pressure guseki bago stabilize even 2 months bagotebia choche itukogete kanywa mariogo aya kugukura pi oje kugochikoenda kwanyora pressure yawe irandirense ya balance ona ogaigo kogenda kwagananirwo na pressure yawe ire iguru kwanyora gwakure tagwaisi abantu bari bakonyire mono ngai bagutuka abantu abusi bagutuka Migori 1.5 kilometer njere kogenda Isibania ekliniki gekuru ku press clinic no bolia ile hospitali ya wasungu naende bagocha every 2 months bakoline ndega abanyagitari no ene 200 bachicha barwaria matuka 3 bagukura bagenda bachikorora minyama naende bagenda bago frontier mbali gwakanu bago frontier ebibese bye bikene bya basic Lilian Nyanchama na akolika koro chinsemo chia nyamache agoteba mbia mano manda maso uche studio gukwanira mangana maya kurende momboliga enyagitari yo atebire merubire nero roro era bekwe eichange na intu asetore buna bosonga iga singincha abantu abange nigotokorwa atambe kero kende ntogwika Migori na koleto murubirio bakareta abantu babo bagapima abantu nyanjwa bakaira abantu bakanyora abantu baminto abantu baita bagusi barwarete yabarocha abantu chimikianda amatuka 3 lakini bakaira abantu chimi 3 bonsi pipa gakorerwa operation amarwaire ao ebitundugusi ao naende kero bagupimire bagotainge genteke kiao ntoliko korwari ebagokorifa gochikenyata gosego chikichabe igo bono barorire nga cancer nero mbali gokuna iga bagokorifa bono iga nyasao gwanja anytime next year president ya Kenya Relief Steve Chemis na amakoriro musani Steve Chemis ochire okwanira na governor banyoranira na governor itongwae mara kabere iga tokonya kwebereri Steve Chemis ntobwate chinyagitari chiagachire chinyinge chitari equipped totagete tomoe nyagitari yemo abeke arete chimashini kurwa America abeko na intu totware egento nyagitari akororekana bunirire Migori eyinere process imbwate na achire na amororira America kabere nko kwana ne committee nko basorora nko batebia you need to expand. You don't have to be in Migori alone. We have places, we have health centers, which we have built. Kisii County government has built. It is ready. All these health centers are about 23. Chitabwati, Mariogo. Chitabwati, Banyagitari. Batakeire baegwe yemo baba na nanjete nerengo sugumari bato bachichega igemerobeli nero buna oyabo likuru nyamache igemerobeli nero nyasaye gawancha nyagitari yune change nainde babo oli nyamache ko gotoligirerete koimoka kuru nyamache gochi Migori siringi 500 henda rwaligwa by the time emeroberie yegocha ogocha konyora oburwere bwakorireki bwakine aye siringi 8,000 orwarigwe gose 15,000 liba gogochi korwaririgwe 70,000 80
tokobwata kamori kaoni usaka mburi kaone chingoko isatu urwari wobe moyo urenda abantu bao nabo bwatira bwa Madam Magdalene turagenda somo tumakomoke tumanye kuirana manchu murigereria nigo tore studio na Madam Magdalene Mwebi elietari manyekanite muna St Jude no arege gase studio gukwanira merobiri bakorire bune kiumbe kya mwanyagetinge kwane kya abantu bari babwate basabatari kwenyara bya sebe ebinyoro wose society ngo konya kabare asenchera ya mugosende nabo tumari boliri yao wetera senchera yesimi eyura set TV yao Facebook Ndizi TV News na bego YouTube Ndizi TV News kwera na tore asegekeke kirebusyo egera tumanye kogenderera tobaise gusuka Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchurya bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukanye chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuri chichicho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanyetundu bwatu muchando bunuyo enyagitari ya KCI Hospital nigekurubo garali bwensi bwukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwego mono ngokora bali laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kogenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'obroso ya Kisi Primary angena kusi stadium nabuko bakiresime asinamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato KCI Hospital macho bora maisha bora. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Bwema naende mwanchu murigereria kwaganyire gwikana ndi twarura somothimoko ekero tuli ase umurobori bwenkwana itu elitukuria rero abo ase tuli na Madam Magdalene Mwebi umanyikanete buna St Jude abange nabo bamanyete igo no munchuriria ari no munyabiasara monene ari abangana amango mwanchu murigereria igo nere tuli nere ogenda tugototebia iguru yekiumbe kia mwanyagetinge ase ngenche county to ya Kisii ne bwateme chande menge na kiekogera beso kia kurwanira no bwana bwa mwanya bantu ngukwanira tuli no nyamangana agenda gusere na arasa mangana agenda igogendera gutuma ujumbe yao gwetera se namba yesimi era se TV yao umuboliri bolyo gosomo mo support through go comment alafu na indrende na bogotubwete gwetera senchira ye mitandao Facebook Ndizi TV News na bogenchira ya YouTube Ndizi TV News. Karibu sana na ende Madam gatwarura somothimoko karotogenda tugukwanira amangana aya amangana agenda based violence aronoro mustari busyo kwena kyanga ebinte ebinkwera biraseriro bali tuli agusi gwetera se kyombe kyao kya mwanyagetinge mono na ende abagusi ikimira babwate ebona no masacha atagwitete gotagwanjete obu no bolimu ebona igato kugambia abagaka baito kero turese kibarasa kia chief edo gotebanga chinjira ne chinyinge ekero bokongo abeire nyomba mobwenerete mokaranse mo kwana mangana ino ekero gwaito mokungu igota liriro likwa mugambera ebona igota liriro likwa masemi akwa mwa obwoba ebona nere akorigie njera agwekonya kurwa saye kumoita mpaka kwanyora bangina bandi bachire kurigia mariogo ngagaki nkonya riogo mbekero mugako na orobe igakonyita kwanyora kwa irwe riogo uri ogwete nyanda mwamu okwa riogo kwanyora gwaitiro mugako omugaka goko matebi gaki inyora se twachakirete ntuno mobero yomo ekero twakorete nyangi gose ekero tuleamo inche tingo nyara kugoita lakini ongite igango chikongaini ntebia yentebereri toigwanane omonto tali kunywa marwa bandu maite bakurwana kero banyweta marwa mambio gotebi nyabere okoumisire tetakeri lakini naende onyoro musacho ogwitire naende ogwitire kabere musacho itali gochigotiga kugoita riori nigo nkoboria omosubati agende bosio asoe ogotebia abagaka bakamotebire mereri na benseri gakoira na sengina angina akomotebi ntwaite remereria lakini mpaka oso ase serikali egokonya mbuyobe moyo kuraye bieka kubwekero kwete ngamokanyare boku no musacho moitete naende kero gutama in case kwa muire bono gwaitirungo tamore tamana abana bawa baiseke kwero kubatiga magega abana bali bamanya gotibongwa bakorerwe bikoria monaise kwanyore mechando na abana bachandika mongino nde bwensi kogotama konyoro bokonye nonye gotama gochie kanisa nonye gotama gochie sabairi aye tamana abana bawa baiseke tobesi gotiga mwana moiseke magega lakini mono abagaka bamintonto banjete tiga gotoita ekero kwa nyomete kuruseito iga kwa nyomete no bwanjani nkwanire ngora na bonko iwe gento tatageti igango tiga onye tutageti nachererwa engotiga nonye ngende nare gokora late engotiga onye tutageti endagira nkorosia kokorwa endagira utagete ndosia nkorosia lakini onye ngweta chera korigia aye kononye nendere mana yekire karie nyerie so bwanjani tiba goko ngitanga ndagira kiye kwa ebona banta bange bakubolinga ngaye nyamere na nyame itogore ngota getachi kongore waso gonto manji korigie boyfriend yagore enyame na boigo
Mbia mwana ase mirimo okora ndo chinge mirimo ne mengi mogokora yani gochakera ogosara kwa mwana omonyaruka chisegi chia nyumba abana ebirema gose bali bamenyete no borema abasubati bamenyete na HIV amo nabagaka nonye na abana bali baibwere ne binyinyi by'enyamoreo egasi etelinke Madam Magdalene kunyikirania gusuisanekie abantaba nande egasi yetali ngwakanuore kero kende ngai mokonyore bitoki gusenchira nero mogokonyeka gwetera nonye ne serikali ye county serikali yetu ye county igere mstari wa mbere gutokonya lakini bono ekwerende esogo konye kuko nyagitari yaitu igebwata mario gabusa aye nyamoreo okuno gokonyo gutangani oise kogenda nyagitari yaitu nkoratwarire ndagira obosie borosiri bobwate nutrients amadinions pi bakoekera obonyamasi bwa bwachire kwanyu obosi erongorie iyo kwanyu kwanyora kwabeire arafu eserikali njabwate chibese chiari kurokutoa TOWA towa ntwanyorete chibese icho wetera se county sub county twale koegwa chisiringi 1300 1300 echiga twakora chi project na kwerende our women representative Mary Otara na toete 1500 tugakorera chiga campaign arafu na inje ese biasale bibiane nyasa nkonyire ase na ikiri gutumia nde chibese chinyinge sana gokore gasi ya community na inje nkororanga koiraniri nyasaye eyinere njira ndakora gasi ngia inere gasi arafu ni ese abakori bane mirimo vale 53 vale chi section au nimbwate chiroching chirum chikoro ku St Jude Guest House abakori emirimo baro nimbwate emegondo nkorema endagireri yatoka abana chintakana abangina bali bagotire pyo bakubeka chireso chinda chibwataine nderite bwenere tiko babo erine njara abangina abatware ndire bakoragira okonyora igote takanda karera ine lakini omongi no okonyora uringa gete yenda erine njara abale mogondo twale machibando unabona nagesete chibando chigunie 40 mwana oneta yono no yomura John speech gutumeka na abantu baisi au nibona chigunie chekero na nyorire ngora rus 10% na irekelisi nibona onye chiguni chire 40 nkoirainye onye chiko batati nkoira isato arafu nto simegete chingeni chinyinge sana megondo chinsaga amanagu abangina bali baminto bale HIV bakogenda baga baburuga twao ni chingeni echi chiatoka banyora omusara ebali kire koruchi siringi chiri bwisane seto baka chiri bukomi ekera anyorire beseri bairira abana babo chisukuru na maene naende kero banyorire beseri chingeni chiri ebakorosia babeka chinyanya chichieto babeka mabuta baleta avocado nimbwate chi avocado nsimegete kero chitaiyo twagura bakuria omebere yabere miya omorore to gwanjanga na HIV omuyaboria gonchoka inche mbaletega karibu sana elinde abantu babarore bagoteba inche gankori chinsobosobo sobosobo ne chintetere abwate ensa yaye kengere gekubuga obeke entetere yaye mono tigangote bigoro ye binyinyi ebi ebinyinyi ebi byenyamoreo eliogo liri bakoegwa elire bunechanga ase binyinyi okobeka monwa ebinyinyi biri byarara igo biago na igo
for 12 hours riri bigochi kubuka bigende bichake kuria umubiri ũũ naende kwabia aende biarara mugaso kono ukubirari mugaso na butuko byanya gukwe binde ngokubire paka gwaja konyora bono tugwatie nyamare umubiri binyinyi byakure byaerire lakini totiga kunyuriogo okogenderera kunyweriogo arafu gavana itongwae igenta akorete kiugukumi mwaigwete nga migori amarioga aerire chinse amarioga aerire mariogo taracha ya HIV gavana itu igarete ta mariogo ya kutosha ntugusi stock teremeti eba etwa mariogo a 3 months ande bago chikogenda bakaigwa mariogo ametinyita tetatu ntobwate post test groups chigurupu chiabantu bali bale HIV bako be gurupu abantu nonye 12 bago semania abantu aba nabonkuru chiombe ibiri useyemo banyekoenana okonyora moko bale namba okonyora emori eri ogokina okwa next nori nere mori eri ogokina nera arusi yawe nayo gokorucho kimori ibere goseisa tengombe bono yae gotigara sore chiri chinde paka igrupo mate yanyora chiombe bako goka gatanje tindi goku yanda ganya tata nywa marioge ngombe ya nichi nara igakoro kwa Richard Onsongo kora chinsemo chia muturumesi agoteba nga madam seseniwa na nyasage ndereko konya ni kiumbe ikyo mokonye usi yonsi bono mokonya Kisi county yoka moswe ji county chionsi ya ituna ya Kisi amo na Nyamira ojo akolika kor muturumesi akoro Richard Onsongo nalega igukoro kwa Abel Okindo akolika koro chinsemo chiogembo agoteba umongino yo motebi ngambiye mono asemero mago kora tari raisi bantu gukora mirime yo kurwanirira abantu bande mwanya bantu nigo baonchokire kiro muntu akwirwanirira naenda gwitakira mayere bwika igombiye mono tugusiko chumotwe madam Magdalene ekromo koligasi ya charity talio ndogo gwakana eni mogo konya gera mokonya magima y'abantu ngonyorora makonguna aro mogwetera kero kende kero mogwikira nimero bili gwikira abantu abonsi nande mbali asa mono kogenda amakonguna aro mogwetera bune kiombe nararia ya kero kende amakonguna amange ekero tabwati kwanyoriro omonto orwarete tobwatie namuna yoko mokonya obuno bokongu igente ikyo guguchanda okurara guchanda gitenganga kingo cha gukora nyasankonye nyore bese omongino uria chire nyagitari nindoche kabisa nga elio teliriro kuguru atachieti nyagitari ngocha ko njokalire bibe kansa bona abo bokongu na boboko be challenge besa teli goisana monto tayo bwata chibesa chigoisana ali county government gavana ngwae gakorete biya mono ebesa nkonyoro kurwororo yonspige ko gende so gokonya ege ko eranje nimbwate yane ebiasale bibiane abantu bale buone ange 130 babwate obotuko bokoboke nkonga barere ekero bangeire rent kateba chibese chiga chigende arafu chibese chyo nabongo ngokorere gas abana aba bane ntugete timba tugeti abana lecha ora buge ngano umwana ngabano nentakana togo chapo no renga no mwana nentakana iga kominyoka nyomba abegete TV aikaranse tenera role news onya no mocheso bwa abana bakoenda YouTube baso ABCD babeke amecheso yega bagosoma bagochesa arafu ase bakurara abasubati mbaro balendete utabaka ni dioro bakora bakora gasi obuna bwo bokongo lakini nko temande gwakana ekeronta likonyara ngonyoro umuntu onyasaye bweruete buna abo bakire chisimi buna abo bakwanire umuntu ochicha amone bitume guni oteba na nimanyete ngokonyore nimanyete no bwate bese tigango seseni omuntu abantu bagocha na matoke
musibati naro kurukumere ni umurwa ero simegeta matoke ange bitenga bitano ebine bya bana ba St Jude bune getenge kiye kwama litoka akoleta bona matoka aya yande nkoineka arafu na indu obuya bwo gokore gasi ogote motware chingoko nintugete nanyora magena abana babali lakini chingo kechiga njitakeire obosie njitakeire kurengwa amache nini ndotageta obokoni litanga nitutaranyora obokoni kuruisiko abantu baito mbarenganya saa seseniri gusiga abantu baito mbarenganya saa seseniri babwenerete batokonye toikera abantu bali bechinda gutwa basibiri twanyora besa twagura marangeti ntobwato bolemeru lakini obolemeru obo no kwegimeri gusina abantu gutamanya bono ka abantu bamanyire tokonye kotagete konyikera esimi yane kwate karamu 07 22 797 365 onte byomongina nimbwate gento gete tokonye omongina abantu mbale barwarete seito tokonye buna bono sameta ekenyoronkere abantu babwate amagura marindi elephantiasis na autism abantu bamenyete chigwiri bamenyete ebiro ebitanda yatwa bairire ebiro tokaba biri ogosugumera nebinde mbiro ogwesugumanya bieka ebiroge ebi bibakonye igana igwo bororo ekero nanyora ng'achi amate echiko batebi ng'aya iga chibese to okogoro kuna kogendie gwiri barubuya can you imagine ebintu ekabire ebyo bitakeire bibwatigwe biere obokongu nabwo bono kwarure egento libagogo chigokonya lichare elio otabwati bongo boisaine kwamourire aya noroche eguri bare ine goseseni teo goseseni nande okuno kuirania amagenderero magega singinjana amagenderero ogotemba gokorera abantu bali babwata konyora gwanse na bali batari kwenya ekenyorokeria tokaira chi matress chibwate chimakintosh oko baba gwitera match bole chimatress chiri chibwate chimakintosh nchigo penetrate chira macharia amache kera so ira ali amenyire akwa mama konde amakonda akuru kuchingukuri amakonda akonyegera igaiga agokuruma bururu bonekero bigite makintosh eria ngokonyera bono te go so imache chimatress amacha ali gago fro wasibyo burangeti buka abantu mbaro bakonyegete bachandegete batari konyara guchi etoilet bakwebekera iga twairete gwerende chi diapers babekeru diapers jire very expensive diapers 12 kia abantu abanene echire 900 ikomena ibere chioka chimikianda mondo maskini ne yakurusi chimikianda takonyara nobo kimakoligi ne chumbi akogora ne sabuni yakigosiberia marangeti ayi gosene diapers yakugora abantu mbale bachandegete gakyonya gutagete nyasago seseni bwo banta bambali bwone buka bachandegete na mwao mbaro ensemo digere lichirani yao digere liovani ya chiovani sichirabo oise koreta chiovani chiri chitali bairi ba obeke buo yo magose babere nyasaye gako igore merangu ni chitirisago sese naende njitindarora nkolemeru inche kwerende yane fasi yane ndigete nonye gali St Jude ndigete nga nyasaye no mulisi one tinkolemeru kende naende omaene tindarora nkolemeru ngoko bankuru igankale koru naende na seseni natebiwo mongine nyombe elikonyere free tabwati monto osoete omonto nasoa nakaneri bumia ntebe aya maseseni acha nyasaye asengo simeke ndagera yane
na bendagere kwangati ya mandons lakini bwone kwane emegondo mbwate gochiga iga gochiga iga nyabururu ine keore emegondo mbwate gochi gesieka endagere gekwama abantu baburi mungino yerengia kobe yaya endagere eri esese niri na nyasa okobe endagere eri tari bana bane bagocha kuri abana bane bara America aba noyo ndali Nigeria na bachukuru incheti mbwati mwana nkorageri ndagereria nagenda nagesa nareta omonginocha nakure njara osinyugotaraga ikire bona atiraga tiro igo goteba maretere chaya aranyuga buno mugati goseneri nyabwari goseneri toke amanye gutira ogoika otimoka kwa mwachi bande metolire 5 kwa mwana silingi 200 kina maira silingi 200 tachi gotaurie bituma biriao ni asere naenda atauria agore chingeni bono gokomwa ebese kwa motebio sere imaete metoliro araire most nevere tako ile tatu mo utinga osere na indogore ogore lini yaya bako na jerwe particular part ye nyama enkeiga ya silingi 50 paka 100 ogendo ragero igote kabisa omanya gocha gochakonya kuri chingeni mongino uri na machata gosabera tawo masabo ali aya narakonya ko gitende moyo nkibona orarenge abokoreri bw'ekyombeke gochiase abana inchi ebirengo byobokoreri nakiora bireti ase mia ngakioro chimwakorere gasi nekyombekya mwanya getingi mokubwatira n'abantu bari bemioyo mia nakiora akoteba bokoreri bw'ekyombekeni ekyombeke iga nabo gekorete 75 merongo 5 ase mia neyende tigarete nokoba ya funds funding teyere direct yoratebe nge budget ya bekiru ne county government egokonye byombe eyo teyo na igora college proposal bago swaime buna partners buna bonekero tubwate World AIDS Day abantu bagoche segeti iga bagocha bake lakini serikali ngweso yereine yarubuna security serikali yasoime yarua frontiers councillors yarua banyagitari bapima abantu Kenya Red Cross ngosoere yapima abantu naende nkwa kana bali councillors elibu naende nkurubara amaliogo eserikali nabego konya yo asante sana igomo igi 75% ekinekerengekia ngana ande mwisi konyoro bokonyi abantu abagusini ngo barabe murakonye asanene sana nolio teba nga togende guchinyamira omogaka naro moko nyamira n'abana baye 5 abana baye bonsi bibara meuko nere no moko mwana baisike babere nkorengi batalie meuko tuamokonyire sana na moete ng'ombe ng'ombe yinaga saini na nyirendete na abana baya gosomi kibosi ngote matule tuamwa besanke na president ya Kenya Relief Mr. Steve James umuzungu kerachite bone na murangiriti Joseph Moko na achite akamwachirwe 30 wagochigwa kana school fees igonko nyagokonya tole nara okurika otambia bano madam asogo konya abantu baito oyo njuma koronya magesa agoteba yani useseniwe nyasanya gukubwate sibotambe na karona ari kunya gwetera omuganogo naro chinga kwara tarire isiko yense kurigyo bumanyi na kurigyo bokonyi ekero bia sinyire kuruga igaseito na kero kende chi award
kwaranyorire biegwa bitari bike ase obugima bwa ase gasi yengiyo gukora ya charity kara kwanira ngo igoro ye biegwe. Okay, ena etwe ekegwa kurwa ase women entrepreneurs of Kenya. Abanyina abanyabiasara ba Kenya. Mba ndoche bakandenga bakarana bwene iruwa kirumbia mono. Mba rweta bako kwerende award. Ingaki kurukwege kombe. Kewa. Na inde bono iga. I Change Nations. Eyine kwerende international group. Bakori organize abantu bakorire kigasi kingia asense. Ebona. Ege kombe ekyo nkia etu Kennedy Kaunda, the president of Zimbabwe. Gekaegwa First Lady Janet Museveni. Gekaegwa Ngurusisa. Aba Nature Prime Minister chinyinge chichinse ao na inche ninchenge gwechi tariki ya 25 ejire Saturday yeye mambiende yani Jumamosi we award yeyo ase hoteli ekoro ku Camel Park mabogani Camel Park mabogani yo Camel Park talinje biekango cha koegwa ntoje toegwa bantu katha abakorire gasi yarorekanire oyo mobo no mugako yigo tenenerete kiombe kia bagaka Council of Elders na chae Matundura Mr. Matundura na Dr. Kibo na chaegwe asega sinera akorire ngia I think na Francis Koholi na Francis na bandi ndoche to very organized toche to ewe award yeyu baba no ito na gogete na chietenga mateni njenge ewe award akakoka sana agatebo gocha koba na cha lakini noro chega bana unako minyoka na bata ikirane ekara ikirane naro kara ikirane mbia so na ni ngeire award korwa se World Labour Organization yogo championi abantu bakwerwanirira na bagwesokia gati abantu bali bata bali no bwoba buna bona bangina ba Mansai mbago tenena kugamba kina ikia bagaka baetiri nekine kigeko na notice tani ikia bagaka baetiri ekyo nakyo lakini bono nate ninete chikura 2007 ya bangina bange mbale gotenena chikura na roche mboli chikura kitutu chachela chakonye tarata nanu ya lenge nene ya bwata about 141 polling stations eruete gaiga ega kuna oaro bogeka iga ega eta gitutu chache nene konye tarata tarete yonsi nkaboli chukura buno mongina nkaboli na governor no alenge tu ali kurwanirire kirogekyo ababo momoima chimia ngwenyi omukungu koba ekero nangete nabwate program buna nkogenda chi meeting enale koe guchigari bire kia basigari tinchi goito naba muraga bale gote ngomukungu nkia kobori chikura na kyo mukungu yakobori chikura ayako rusichibesa gwetera mate bakamba kanga medevo worship ngabono igo mbwate chibese na kieko erango nyara kobori chikura yaya telibo ebona nonye nabana bakungaineka nonye nabantu inche timbwati kende inche no mokrestonde omocatholic ntalirete lakini biasara birobio bimbira manyinga ime naoniria na sambira makara Masai na asimekire obori na asimekire chibando na asimekire ngano ige byonsi pi ne esweti ya usene no mukiogo naonirie sukari
mpaka Rwanda esukari sugar esukari na etuli rube na President Moi ekere sukari twale kurusi KNTC kere sukari yaborire sukari njabwate faida eguni yale gokoiri enale koleta chiguni 150 that is 450,000 per day no bali chara nyande ndatoka kolega no bali chara ogokora naro golika goteba kwa Musa omarengaya kuro matongo bochi ugembo ikoba road agoteba ngatebyo mugeni uyu oito kakimbia mono asobokonyi bwaye na ndagendere gokonya abantu abatakasinge nere mirememia achorire na Nyasaye na mosesenie kwanya rikobako kwenda sichi conference no nyenisko yechi ense ito ya Kenya na gwikira na semesangerekano aho kero kende gochikuyo bobisi gochikuyo na kia abantu babona tagokonya karagwara atarire chinse aho karate byango poligere na atarira America ange mara 10 ogotara konde nekero nari koira abana bane bachigosoma kero bachira ari narenge kubabesa baimoki nari kwenda nabakanire school fees nabatebi mubese gokore gasi soma basomira omwana one Pauline Mwebi igabwate masters naende ngokorare bono PhD igakorokwe practitioner bono nabakorwaria abasongo nabakobarikira mariogo ubarikira bagenda baegwa mariogo naende nyagitari agokora igatenenerete abantu ba HIV ba COVID akobera obisi abantu bagweta nero koleterwe report nero eta uri ubarikira mariogo bacheki no ale Houston. Amen. Nagende to. Na chire Austria Vienna. Na chire Dubai. Yes, Dubai. Italy. England. Switzerland. Na chire Paris. Na chire Nigeria ro na chile several times naende kogenda gukwani chini ro chiane paka na manage konyora the chairman of Ecobank tugakwana na barabo nabo abo bankonyete maybe chimbo chiri white canes na chire of course kwa watarire chinse chinyinge asengenjo yokore tobija ase county to ya Kisii naro kulikato monge na Nyasaye konye ole oruo bokonyo bonge ninchi kwambukanya oso ndigerete koro igembasi ndetiga monge no Nyasaye museseni kegima mbia mono ona kero kwanya olete nga kwambuko hiyo kera bwata abana baye bari gosoma Buganda abali gocha nanje na matotererie libukumi kwambuka no musani one she's a very hard working lady no muntu Nyasaye mere no mukatoliki aroga ine kwagache kilisia lisobo so abana baye Nyasaye bakonyiri America bali bo amina bako ngakiresi ni bankwani na igubia Nyasaye gusiseni kwambuka nye kwambukanya osombia mono sana ono nakiwete kero konyo chia wadi chiga asengencho talraisi antona bange bakaniti konyora chia wadi bune chiga rakini mbara chinyora nakibono ibwete asenkore ya ngangu chiro konyora wadi sengencho okole mirememia yogokonya abantu bekinyoro gusa abantu asekisi county yetu igangwa kira Nyasaye mbia mono egeko gere genteki gocha koba wadetie genteki taliraisi ekine genta abantu bagocha otaba manyiti baeta raundi babora boria abantu ningo kubakonya ningo moroche okororobo kongwa minyoka bono bona alia abagaka barali bansigete abagaka bale gali boka na babara nominate ebagote batiga gukuna baba tu atumire tuna maraika
ekere family ya nyoriro bokongu na bongu echanda na baligeri chibese bamenta bagure sanduki na ruchibese chichigari twabanga mipango ya matanga igonga no igwete biya sengencho iyo gochorwa nigwete biya na inde nyasaye na kirambia mono egekogera teri raisi gochikonyora ebinto babo nje bono ningo goyetera konyora chia ward chi first lady chi prime minister chi president chikonyora na maene nje nyekete bune busene libu na inde buone gero open abantu nabo bagosoa bono nasieka ke corona bantu bagocha zaidi ya 50 bwana lakini nasieka ke geitanga yaya corona nere egento kerache ntipi na king koigoro montasoe lakini bono na corona ya elire nche ke koigore mirango andi togendere na twali future y'ikiumbeki kya mwanya gitinge igonekero turange buchigukora segenche producer ko manyinga chideka chito chelire kigima ekiumbeki ngai mwero chego cha matukali busyo gusenmuche muika bono morate bange gasietu akoriri ya raisa nirega terigo isana abantu baitu badomba chandigete ngonyo lega singo isana yale atango na alitayire nyikaransite nyomba nkoragira lakini tinkoragira nyisaneke abantu baitu bachandigete abantu baitu paka kegenderere abantu baitu my sisters, my brothers, my relatives, abairi bonsi na onyana batali abairi batara igota togo karansanga kwa igotire ndoche togenderere na tutagete tobokonye onyaje tobwati kende toechi anga chiri utali gotumia tobisi abantu ba ukimu bago chande kebiuno tokonye arafu most of all abagusi baito anja baino bonsi buna abana tigagoteba nga mokane taraibora mwana mumura inje tindio moiseki lakini seito ogende nkuru kumumura natiri tuobole moseito family yane bagateba naye tugukuruka buno mumura obole mu bworore nkyo okorera ngateba kankwa gacha bobokonye mbia mona sogo cha studio ingana ya mugucha somo gusio kuligiriti mambia bona kero tugukura ngotebi umugusibu onde bwensi okwa igwe nganei chirani olio karwarete mokonya agende nyagitari elia basongo basongo bagoja barwari na indi enko basaba nyasaye mokorobo chorio botoereru mo baise kurwana toimokirie taria itoigoro buna riri twaimogeti 207 tokalenda chikabira chionsi kusie kama na kigekoera moroje chinyomba side ya 800 chikoroba chigotira kusie ya ite miaka 5 kurubono moko manyangusi yego jakobene ne mono igoro yoboto ererwe no bwanjani mwabwate mugasikanya sae mukalenda IDPs mbia mona sana mungna sogo cha studio twagokire ko bamonae mbia mono wekira bo mwanju murigereria twikire nkwana itu litukoria rero abo ngana ne tuchitobwate wiki egocha na litukoria ijuma aramisi buna rero iga etwarenge na Madam Magdalene Mwebi omanyekanite buna St Jude na inche twabwate nkwana nere nigonkuru kwa Sara Nyarangi on Twitter sengecho chinga kichiairire tiatumira na inde bia mono wa bia mono